Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dari saya dan apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan hanya kamu atau masih ada yang lain di hatinya dia. Teman-teman, di topik readingan kali ini kita akan cuba mencari tahu apakah orang yang kamu cintai hanya ada kamu di hatinya detik ini atau apakah ada yang lainnya juga. Okey, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita akan mulakan seperti biasa dengan menarik energi si dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang sangat kamu cintai. Teman-teman, saya merasakan tema readingan hari ini sedikit sensitif teman-teman ya. Nah, kerana ini adalah pembacaan umum, maka ia akan menarik energi orang banyak ya. Kamu cuba ambil mana yang resonate sahaja, mana yang berkenaan sahaja. Jikalau tidak resonate dengan kamu, cuba singkirkan. Begitu teman-teman ya. Kerana saya merasakan tema hari ini sedikit sensitif. Hanya kamu atau masih ada yang lain di hatinya dia. Nah teman-teman, setiap kebenaran itu pasti menyakitkan ya. Tetapi daripada kita dibohongi, lebih baik kita cari tahu. Nah di sini teman-teman, saya tidak mampu untuk memprediksi. Apa yang mampu saya lakukan hanya membacakan sahaja pencerahan-pencerahan yang bakal ya dibuka atau dijabarkan nanti melalui kad-kad ini. Kita cuba lihatkan, apakah hanya kamu atau masih ada yang lainnya di hatinya si dia. Nah, siapakah orang yang sedang kamu fokuskan detik ini? Seseorang yang sudah pasti kamu sangat cintai. Kita cuba lihatkannya. Wow, kad pertama yang hadir sudah menunjukkan Two of Cups. Hati yang bersatu. Kamu berdiri dengan seseorang yang sangat-sangat tertarik dengan kamu. Orang ini sangat lemah lembut dengan kamu, seseorang yang sangat romantis. Sekurang-kurangnya orang ini seperti ketika berada di samping kamu ya, dia seperti menjadi orang yang lain. Nah, mungkin dia tegas dengan rakan-rakannya, mungkin dia tegas dengan keluarganya atau sedikit pendiam. Tetapi dengan kamu daripada gambar ini ya, orang ini akan seperti sama ada dia melakukan ini secara spontan ataupun perlahan-lahan mulai terbuka dengan kamu. Merasakan begitu nyaman, begitu aman, begitu damai dengan kamu, dan dia bersikap sangat romantis ketika dengan kamu. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ya pernah bekerja sama dengan orang ini. Mungkin rakan kongsi, pernah bekerja di tempat pekerjaan yang sama, ataupun mungkin sharing a business together, begitu ya. Yang pasti kamu dengan dia ada keserasian. Di sini saya juga menangkap energi soulmate, energi twin flames. Sesuatu yang membuatkan jiwa kalian bersatu. Nah, kita akan buka kad lagi teman-teman. Siapakah seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini? Sudah pasti seseorang yang kamu cintai. Nah, di sini teman-teman ya, berlakunya sebuah kekecewaan, kecurangan daripada beberapa di antara dia. Nah, kad kedua ini sudah menunjukkan sesuatu yang dikecewakan. Kamu sangat dikecewakan oleh dia, mungkin kerana perilaku dan sikapnya yang berulang kali cuekin kamu. Ketika dia merasakan kamu sudah jatuh hati, sudah terpikat dengan dirinya, dia mulai macam-macam. Start taking things for granted. Meremehkan hubungan, ya, seperti tidak mengambil serius. Orang ini sering mengecewakan kamu dan saya merasakannya apapun yang sedang dia lalui saat ini, ada kecurangan yang berlaku. Sama ada dia masih berdiling dengan orang lain, orang masa lalunya, ataupun pasangan sahnya sendiri. Nah, di sini kerana pembacaan saya sentiasa terbuka untuk semua jenis hubungan. Yang pasti dengan kehadiran Five of Swords adalah seseorang yang sebenarnya tidak bersedia ke arah komitmen, tetapi secara tidak langsung ingin mengikat kamu. Nah, ini diperkuatkan ketika kad ini hadir bersebelahan dengan Two of Cups. Seseorang yang ingin mengikat kamu, tetapi dia tidak bersedia ke arah komitmen. Sering mengecewakan kamu, sering ada penundaan dan ketidakjelasan daripada sikap orang ini yang benar-benar mematahkan semangat kamu.
Orang ini teman-teman ya, orang yang experience, banyak pengalamannya. Dan di sini ya dengan jelas menunjukkan ada kecurangan. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Sama ada dia belum mengambil keputusan siapakah yang akan dia pilih nanti. Begitu ya. Kamu mungkin hanya salah seorang daripada kenalan ramai ataupun kenalan banyaknya si dia. Tetapi yang pasti, orang ini sangat tertarik dengan kamu. Nah, mungkin dia banyak boyfriend, banyak girlfriend, banyak kenalan lawan jenis. Tetapi yang pasti sangat tertarik akan diri kamu. Orang ini bersemangat, mempunyai keyakinan diri yang baik, dan dia juga seseorang yang pantang menyerah, teman-teman ya. Orang ini sangat memfokuskan kepada sebuah kemenangan, kejayaan, baik dari segi perhubungan ataupun pekerjaan. Dia hanya ingin menang dan tidak mahu kalah. Nah, apatah lagi jika kamu mungkin menyedari dia mungkin memiliki orang lain dan kamu mulai ingin berundur, tetapi sepertinya dia tidak akan melepaskan kamu. Daripada hati dan perasaannya, dia sangat jatuh cinta, sangat tertarik dengan diri kamu. Nah, ketika kamu mungkin bertanyakan, ya kak, tapi dia banyak kenalan, banyak boyfriend, banyak girlfriend. Nah, itu mereka sayangku. Dia tertarik dengan kamu. Nah, kamu harus percaya kualitas yang kamu miliki. Jangan membandingkan diri kamu dengan orang lain. Cukuplah sahaja dia yang memperbandingkan kamu dengan orang lain. But you guys, don't do that. Kamu harus sedar ya, harga diri kamu, keistimewaan kamu. Tetap yakin ya, you are someone much better than other people. Yang kamu ini jauh lebih baik dari yang lain. Di sini teman-teman, ketika kamu mempunyai mindset yang seperti ini ataupun tidak, dia merasakan kamu ini sangat berharga. Seseorang yang ingin dia kejar, tetapi sayangnya sering dikecewakan. Ada saja cuekin ya, sikap menunda ataupun sikap yang suka mencuekin kamu dari pihaknya dia. Orang ini seperti tidak mengambil serius akan sesuatu, walaupun dia sangat memfokuskan kepada kejayaan dan kemenangan. Bagi si dia teman-teman ya, jikalau saya gandingkan ketiga-tiga kad ini, kamu adalah kemenangan di hatinya dia. Dia sangat bangga ya, dikelilingi oleh Two of Cups dan Ace of Wands, menunjukkan kamu ini, nilai kamu ini sangat besar di matanya si dia. Ketika dia cuekin kamu teman-teman, tidak semuanya yang buruk ya. Sepertinya ada sesuatu yang juga dia turut tutupi kerana tidak mahu membebankan kamu. Seiring berjalannya waktu, dia menyadari kamu orang yang baik. Maka ada beberapa perkara yang dia cuba berbohong atau tutupi agar tidak membebankan kamu. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Queen of Wands. Ada beberapa di antara dia di sini yang benar-benar respect atau sedikit takut kepada diri kamu. Dia tahu kamu bukanlah seseorang yang boleh diremehkan. Kamu bukanlah seseorang yang boleh dipermainkan perasaannya. Kerana kamu ini sebenarnya seorang yang sangat passionate. Kamu akan memerhati daripada segala sudut dan kamu akan pastikan segala itu berjalan di bawah kawalan kamu. Maka dia tahu apa yang kamu inginkan. Dia tahu kamu mempunyai keberanian dan aksi pada waktu yang sama untuk melaksanakan apa yang kamu rencanakan. Maka dia sedar dia tidak boleh memperlekehkan perasaan kamu. Maka ada rasa hormat dan juga ada rasa sisi-sisi ketakutan ya dari si dia kepada kamu kerana dia sangat menghormati pendirian kamu. Di sini dengan jelas menunjukkannya, kad yang beraksi ini ataupun action oriented card ini menunjukkan dengan jelas kalian saling jatuh cinta. Nah, apatah lagi bersebelahan dengan Ace of Wands menunjukkan kalian benar-benar jatuh cinta dengan satu sama lain. Kerana kamu teman-teman ya, orang ini sepertinya ada semangat untuk beraksi ke depannya nanti. Mungkin ketika dia sudah membuat pilihan ya, siapa yang dipilih, dia akan beraksi dan akan ada pembuktian daripada si dia kepada kamu. Nah, ini khususnya untuk kamu yang mungkin ya sudah membatasi jarak, membatasi communication ya, komunikasi dan sebagainya. Nah, di sini dengan kehadiran The Fool, ini harus kamu fahami teman-teman ya. Dari permulaan lagi, cinta kalian mungkin merupakan hubungan yang berisiko, yang tidak tahu ya ke mana arah tujunya. Kerana saling jatuh cinta, maka walaupun ada perbezaan usia, status, agama dan sebagainya, ataupun mungkinnya long distance relationship yang agak sukar untuk dijalankan, orang ini tetap tertarik mempunyai keberanian untuk meneruskan hubungan yang berisiko ini. Bagi si dia, perbezaan agama, status, budaya, suku, kas ataupun berjarak
itu bukanlah ukurannya. Orang ini santai saja teman-teman. Dia sangat memang keluarnya ya, kad the Fool ini menguatkan lagi ya. Seseorang yang sentiasa akan cuekin kamu, bersikap keanak-anakan. Tidak kira lah ya sama ada usianya sepantaran, masih muda dari kamu, ataupun dia sudah berusia, dia memang ada sisi keanak-anakan. Ketika dia dibesarkan oleh ibunya, keluarganya, dia memang seperti ini. Naturally, dia seperti seorang anak-anak kecil yang inginkan kasih sayang seorang wanita atau lelaki. Nah, orang ini sedang menjalankan, saya merasakan ya, mungkin ada beberapa di antara kamu yang menjalankan hubungan yang berisiko. Tidak tahu ke depannya nanti bagaimana. Tetapi sepertinya jika digabungkan the Fool and Five of Swords, orang ini akan sentiasa datang dan pergi memantau kamu. Dia santai saja, tidak begitu agak relax teman-teman, berjiwa petualangan. Memang sikap acuh dan tidak acuh, tetapi yang pasti ya, walaupun dia sering menyakiti kamu atau menghadirkan orang lain, ada kesucian, ada ketulusan cinta daripada orang ini. Nah, siapa kata ya, jikalau kamu dicurangi oleh seseorang, itu hanya kerana dia belum membuat pilihannya. Tetapi kita tidak pernah akan tahu ya, dalam 10 orang di hati si dia ini, siapa yang dia benar-benar tulus mencintai. Kita secara tidak langsung akan mengkategorikan dia sebagai orang yang curang, sudah pasti tidak mencintai kamu dengan tulus kerana terlalu ramai ya diminda di hatinya si dia. Tetapi menurut saya, I don't know you guys, kadang-kala ya, baik dari pihak wanita atau lelaki, mungkin banyak pilihan, tetapi yang dicintai itu hanya satu. Nah, begitu ya, ciri-ciri orang ini yang sukakan kebebasan, tidak sukakan dikekang. Dia sangat, ada beberapa di antara dia yang sangat takut kepada kamu ya. Saya merasakan energi seperti itu, tetapi ketertarikan yang luar biasa, saling jatuh cinta. Bottom of the deck ya, teman-teman, orang ini memang tidak bersedia ke arah berkomitmen. Ada kalanya dia melakukan tindakan yang tidak difikirkan dengan lebih jauh ya. Page of Wands dan the Fool ini ada persamaan. Orang yang harap-harap cemas selalunya melakukan tindakan dengan begitu cepat tanpa berfikir panjang. Ketika sudah melakukan tindakan itu, baru dia sedar, waduh, sepatutnya difikirkan dengan baik. Nah, di sini teman-teman, ke depannya nanti untuk kamu yang tidak berkomunikasi atau komunikasi yang semakin berkurangan, saya merasakan akan ada komunikasi duluan dari si dia. Nah, berita ini menurut card ini ya, the sad meaning of the card, akan hadir dengan cepat. Ya, seseorang yang mungkin sudah lama tidak berkomunikasi dengan kamu, dia akan kembali terkoneksi dengan kamu dalam waktu dekat ini. Nah, untuk kad-kad yang berdiri tegak ini saja teman-teman ya, saya menangkap Aries, Leo, Sagittarius yang paling kuat. Nah, terkuat di sini adalah Leo, Aquarius, Cancer, Aries sangat kuat teman-teman ya, dan Aquarius. Yang paling kuat untuk Major Arcana adalah Aquarius. Tetapi Aries, Leo, Sagittarius sangat kuat ya. For now ya, untuk sekarang teman-teman, kita akan lihat lagi dengan lebih jauh ya. Kita cuba selidik ya, bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia detik ini, energi hubungan kalian, sebelum kita meneruskan pembacaan hari ini dengan mencari tahu apakah hanya kamu atau masih ada yang lain di hatinya dia. Nah, saya tahu teman-teman ya, kamu penasaran, tetapi perlu bersabar ya, kerana saya tidak mahu terlalu kelam kabut membuat sebuah pembacaan. Oh, cepat Kak, ke intinya. Nanti banyak yang kita terlepas pandang. Baik teman-teman ya, walaupun saya lebih penasaran daripada kamu, kita perlu cari tahu bagaimanakah kondisi hubungan kalian detik ini. Saya akan cuba menarik satu kad dari pihak dia dahulu ya. Energi dia ke kamu detik ini secara keseluruhannya. Bagaimanakah energi si dia ke kamu secara keseluruhannya. Saya belum bersedia teman-teman ya. Saya akan dengarkan intuisi saya. Okey. Energi dia ke kamu secara keseluruhannya. Wow. Kamu mendapat kad ini 2 kali teman-teman. Five of Swords and Five of Spades. Menurut saya ini kad yang sama ya. Energi kamu dan dia teman-teman, energi dia ke kamu ya. Orang ini memang sangat mencurigakan ya. Kamu memang sangat suspicious. Kamu selalu curiga akan perilaku dia kepada kamu.
Sering-seringan kamu sangat curiga kerana agak sukar untuk memahami tindak laku si dia ini kepada kamu yang tidak jelas. Kamu memang sudah curiga dan suspek, ya. A very suspicion feeling yang dia mungkin menghadirkan seseorang yang lain kerana kamu menangkap, ya, orang ini tidak jelas, sering cuekin kamu, panas dan dingin, cinta yang tarik hulur, mungkin sudah ada yang diblokir. Maka kamu merasakannya, apakah dia benar-benar mencintai kamu atau mungkin dia ada yang lainnya. Di sini teman-teman, dia menyedari dia banyak mengecewakan kamu. Nah, energi dia kepada kamu dengan jelas menunjukkannya memang ada sisi kecurangan dari si dia. Dia mungkin tulus mencintai kamu, tetapi mungkin masih menghadirkan pihak lain. Seperti orang yang tidak puas dengan seseorang, begitu, ya. Tidak mengapa teman-teman, ya. Kita akan mencari tahu dengan lebih lanjut. Nah, bagaimana pula dari pihak kamu kepada si dia? Apakah orang ini begitu penting? Kamu sangat mencintai dia? Ataupun apa yang sedang berlaku di energi hubungan kalian? Energi kamu ke dia. Wow. Six of Heart. Di sini teman-teman, ya, ada dua energi, ya. Sama ada kamu berpasrah dan ingin mendamaikan hubungan ini dengan dia, yang berarti memasrahkan sahaja, ataupun saya menangkap energi seperti kecurigaan kamu ini sudah membuahkan hasil. Your suspicion, teman-teman, ya. Apa yang kamu curiga itu dapat dirasakan di intuisi kamu. Maka apa yang sedang kamu lakukan di sini beredar pergi dari si dia secara perlahan-lahan. Kamu seperti sudah tidak mahu lagi percaya, ya, apa pun yang dia beritahu kamu, kerana kamu begitu mencintai dia dan kamu merasakan seperti ada sesuatu yang tidak kena di sini. Dapat dirasakan di intuisi kamu, walaupun mungkin kamu tidak melakukan personal reading, ya, ataupun mengikuti sebuah readingan daripada tarot reader, tetapi intuisi kamu dengan jelas memperlihatkan, ya, kamu dapat rasakan di hati ada sesuatu yang tidak kena di sini dengan orang ini. Ada sesuatu yang dia tutupin, sama ada kerana dia tidak mahu membebankan kamu, ataupun memang ada sesuatu yang tidak kena. Mungkin dia masih menghadirkan orang masa lalunya, ataupun ada pembohongan yang dia tutupin. Begitu teman-teman, ya. Nah, ketika intuisi kamu berceritakan, ya, hal-hal yang seperti ini, now trust me you guys, our intuition is never wrong. Saat hadirnya intuisi seperti ini, maka ada perkara yang perlu kamu titik beratkan. Menurut alam semesta, Ace of Heart. Wow. Ini agak membebankan, ya, situasi hubungan ini, ya. Saya merasakan hati kamu benar-benar sakit. Ini isu hati dan perasaan di sini. Ada kaitan dengan hati dan perasaan kamu yang saya serap, ya, dari energi ini yang benar-benar menyakitkan. Saya boleh garanti teman-teman, ya, kebanyakan di antara kamu, wow, sudah banyak menghabiskan air mata untuk orang ini. Kelelahan yang bersungguh-sungguh. Kerana kamu mempunyai kekuatan teman-teman, ya, ketika dihadapkan dengan situasi seperti ini, kamu kembali bersemangat dan berundur. Kamu tidak mahu lagi hati kamu terus-terusan disakiti oleh dia. Menurut alam semesta, kad yang ditunjukkan kepada saya, ini berkaitan hati dan perasaan kamu. Yang sama ada menunjukkan dengan jelas, ya, kamu benar-benar jatuh cinta dengan orang ini dan kamu benar-benar merasakan dia mempermainkan kamu. Nah, mengapakah saya gunakan perkataan mempermainkan? Tidak ada sisi berkomitmen dari si dia, tetapi ada keinginan untuk sentiasa mengikat kamu. Nah, ini yang melecehkan teman-teman, ya. Jikalau tidak mahu, pergi saja. Tetapi sepertinya kerana dia dapat merasakan ketulusan cinta kamu, kualitas kamu, maka walaupun dia mungkin, ya, berhubungan dengan orang lain, dia memikirkan kamu, menyakiti kamu, tetapi masih memandang ketika kamu beredar. Beberapa di antara dia di sini mungkin, ya, merupakan orang masa lalu kamu ataupun orang yang sudah kamu kenali. Tetapi saya juga menangkap ada dua energi, ya, sama ada kamu berdiri dengan seorang yang sepantaran atau lebih tua dari kamu, atau seseorang yang usianya masih muda dengan kehadiran Page of Wands tadi. Baik teman-teman, tanpa melengahkan waktu, apakah ada orang lain selain diri kamu di hatinya dia? Nah, kita cuba dapatkan petunjuk dari alam semesta. Kamu cuba bantu saya teman-teman.
Jangan hanya inginkan, Kak, cepat Kak, cepat. Cepat Kak, jangan ke intinya sahaja, terus ke intinya sahaja. Nah, jangan begitu teman-teman. Fokus itu sangat penting ya. Walaupun saya juga seperti kamu sangat penasaran, tetapi saya harus ada kesabaran agar saya dapat memfokuskan ini dari pihak kamu. Nah, fokus itu penting teman-teman ya. Maka jangan hanya fikirkan intinya sahaja. Too many cuts, you guys. Ada bunyi motosikal yang horn tadi ya, membuatkan saya agak distracted. Baik teman-teman, kita fokuskan di sini. Tema ini penting dan saya rasa tema ini agak sensitif buat beberapa. Ambil mana yang resonate sahaja. Teman-teman, ini pembacaan umum. Saya ingatkan sekali lagi, bakal menarik energi orang banyak. Ambil mana yang resonate sahaja. Nah, alam semesta bantu dengan memberikan sedikit petunjuk ya. Hanya kamu atau masih ada yang lain di hatinya dia. Kad pertama teman-teman ya. Di sini kita ada Ace of Cups. Wow. Sebuah keputusan sudah diambil. Seseorang yang mempunyai pikiran ya, pemikiran yang sama dengan kamu dan sering memikirkan kamu. Di sini ada Eight of Wands. Kita buka saja semua kad. Teman-teman, sebenarnya ya, kalau saya lihat daripada kad pertama dan kedua ini ya, orang ini sudah sepertinya kebelakangan ini sering memikirkan kamu. Sering memikirkan kamu, teman-teman ya. Mungkin ada sesuatu yang mengganggu jiwa dan pikiran si dia kerana dia merasakan perubahan ini dari kamu. Kamu beredar, hubungan yang semakin hari semakin berenggang. Hubungan yang tidak ada hala tujunya. Ini yang membuatkan dia berfikir kerana tidak ada perencanaan, sesuatu yang jangka panjang atau yang jelas daripada si dia. Walaupun dia mungkin ya memikirkan isu jangka panjang ini, tetapi sepertinya hubungan cinta ini tidak ada hala tujunya. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Eight of Pentacles. Saya menangkap seperti ada perubahan yang berlaku ya. Perubahan yang berlaku dengan agak cepat dalam hubungan kalian detik ini. Nah, perubahan yang berlaku dengan cepat ini membuatkan kamu bertanya-tanya ya, sama ada hanya kamu atau masih ada yang lain di hatinya dia. Daripada 3 kad yang pertama ini, seolah-olah saya menangkap energi seseorang yang ingin mengupayakan sesuatu untuk mewujudkan komunikasi, menyelesaikan isu ini, seperti ingin mendatangi kamu untuk meyakini kamu sekali lagi. Mungkin dia sedar ya, kamu tahu kamu orang yang cerdas. Kamu dapat menangkap kecurigaan kamu ini membuahkan hasil. Dia sedar kamu dapat menangkap something is not right tentang si dia yang dia tutupin. Mungkin masih berhubungan dengan orang masa lalunya. Ketika dia kenal kamu, mungkin dia ada orang masa lalu ya yang masih dealing dengan si dia, atau mungkin dia menghadirkan orang lain. Nah, dia sedar teman-teman, kecurigaan kamu itu tepat sekali. Tetapi daripada 3 kad yang terbuka ini, saya tidak menangkap lagi ya. Selain daripada kecurigaan ini, energi curang ini masih tidak terlihat bahawa dia benar-benar ada orang lain selain kamu. Nah, kita buka kad ini saja dahulu ya, kerana ini bukan menurut saya teman-teman. Ini menurut kad-kad yang terbuka di sini. Saya bacakan sahaja apa yang terbuka. Star. Teman-teman, dengan jelas memperlihatkannya, dia seperti ingin mengupayakan sebuah komunikasi. Mungkin juga ada beberapa di antara kamu yang ada keinginan daripada si dia ini untuk pergi holiday, membawa kamu travelling bersama. Ketika dia bekerja, mungkin ini melibatkan pekerjaan kalian, dia teringin seperti ingin berkomunikasi dengan kamu, merubah sesuatu dari hubungan ini, mencari solusi, dan seperti ingin mewujudkan sesuatu yang baik, kerana kamu ini sepertinya masih harapan. Nah, ketika hubungan ini tidak ada hala tujunya, mengikut ataupun menurut si dia, kamu adalah tujuan utama hidupnya. Nah, ini sedikit confusing ya, kerana orang ini memang cenderung mengecewakan kamu. Mungkin ya ada energi kecurangan dengan kehadiran Five of Swords, seseorang yang sangat pandai manipulatif, seorang yang sangat pandai memanipulasikan keadaan, maksud saya teman-teman ya.
memutarbelitkan fakta, banyak yang dia tutupi. Tetapi dengan terbukanya kad-kad di bawah ini, setakat ini masih belum menunjukkan dia menghadirkan ataupun ada orang lain di hatinya dia selain kamu. Kamu sangat curiga dengan dia. Ketika kamu mendengarkan intuisi kamu, menurut saya kita perlu percayakan intuisi kita. Tetapi sepertinya kad-kad yang terbuka ini tidak menghadirkan orang lain. Bahkan teman-teman kamu ini masihlah sebuah harapan bagi si dia. Dia sangat menghormati kamu. Dia merasakan kamu ini seperti a dream come true. Aquarius sangat kuat yang hadir di pembacaan hari ini. Kita buka saja kad lagi Di sini ada Knight of Cups. Kita akan lihat jikalau ada kehadiran court card teman-teman seorang sosok wanita atau lelaki, maka mungkin dia menghadirkan seseorang Ini lebih menunjukkan Three of Cups cinta segitiga. Nah, ini bukan sesuatu yang ingin saya ulangi, tetapi menurut jabaran kad ini sendiri. Ini lebih ke arah hubungan yang berisiko yang melibatkan pihak lain. Memang ada penglibatan orang lain Nah, saya merasakan teman-teman sama ada seorang sosok wanita yang berpengaruh orang tua yang menghalang hubungan kalian. Mungkin ibu, makcik, kakak dari pihak dia atau pihak kamu yang menghalang atau tidak merestui hubungan kalian, atau memang ada penglibatan pihak ketiga dari mula lagi, dari awal lagi teman-teman Maka kerana cinta yang bersegi-segi ini membuatkan kamu bertanya-tanya sama ada kamu ini satu-satunya di hati si dia. Ini lebih ke arah pembukaan kad-kad ini terbaca lebih ke arah hubungan yang bersegi-segi. Memang dari mula lagi sudah ada penglibatan orang lain. Takdir teman-teman. Semua ini sudah ditakdirkan. Saya merasakan orang ini berpasrah Jikalau ada jodoh dengan kamu, is good. Jikalau tidak, dia juga hanya memasrahkannya kepada takdir. Kerana dia sedar cinta yang bersegi-segi, cinta yang berisiko. Nah, ini yang membuatkan kamu bertanya-tanya sama ada you are the only one. Apakah hanya ada kamu di hatinya dia? Maka cinta yang seperti ini pasti akan membuatkan kita mempersoalkan kesetiaan orang ini buat kamu. Kamu pasti akan menangkap orang ini curang kerana sudah menghadirkan, memang sudah ada penglibatan orang lain. Saya lebih menangkap energi hubungan hari ini pembacaan hari ini yang melibatkan pihak ketiga. Sama ada kamu yang menghadirkan orang ketiga dalam hidup kamu, atau dia yang menghadirkan kamu sebagai orang ketiganya. I don't know you guys. Nah, katakanlah teman-teman, contohnya saling single, saling janda atau duda. Ini adalah pengalaman lalu dengan seseorang yang sepertinya mengganggu hubungan ini. Dari segi apa teman-teman? Dari segi fikiran kamu, mindset. Apakah dia menghadirkan orang lain kerana sudah ada pengalaman seperti ini? Itu yang membuatkan kamu mempersoalkan ke tema readingan hari ini. Hanya kamu atau masih ada yang lain di hatinya dia? Nah, kecurigaan itu wujud ketika kamu bersama-sama dengan dia. Tetapi terbukanya kad-kad ini lebih menunjukkan hubungan ini memang tidak ada arah tujunya. Perlu diusahakan, perlu diupayakan. Tetapi yang pasti, orang ini menganggap kamu seperti a dream come true. Sebuah mimpi yang menjadi kenyataan, dan dia masih lagi ingin menawarkan sebuah cinta kepada kamu dengan berkomunikasi, dengan mewujudkan semula komunikasi dan mewujudkan pertemuan. Ada satu union ataupun kedamaian yang dia ingin wujudkan, walaupun lebih ke arah memasrahkan hubungan ini. Kalian dipertemukan kerana sebuah takdir teman-teman. Hubungan yang sangat mencabar Nah, jikalau kamu persoalkan, Kak, boleh tak Kak ke intinya sahaja? Intinya teman-teman, dia mencintai kamu. Kamu ini harapan si dia. Tetapi ada penglibatan orang lain. Di sini teman-teman saya merasakan persentasenya dia lebih mencintai kamu. Walaupun orang lain itu masih berdealing dengan dirinya dengan lebih tepat lagi. Ini berputar-putar di situ sahaja. Ketika dia mencintai kamu juga, dia tidak akan menunjukkan sifat seperti begitu mengejari kamu. Walaupun sebenarnya the center card teman-teman, perasaan tertarik kepada kamu itu kuat.
Mungkin ya, saya mendapat contoh yang lain. Sepertinya seperti, katakanlah, mungkin hubungan yang tidak memungkinkan. Mungkin ada perbezaan dan sebagainya, maka dia tidak dapat mencapai kata putus. Siapakah yang harus disingkirkan? Siapakah yang harus dipilih? Tetapi dari segi hati dan perasaannya, berbalik kepada tema readingan hari ini, kamu tetap berada di hatinya dia. Dan keutamaan itu diberikan kepada kamu. Orang ini sebenarnya juga merasakan kamu ini soulmate-nya si dia. Saya sudah menangkap energi itu dari awal lagi. Cuma sepertinya ada sesuatu ya, mungkin berlandaskan pengalaman lama, hubungan lama yang masih ya seperti the energy itu seperti masih lagi berkitar ya di antara kamu dan dia. Nah, itu dengan cara yang lebih tepat untuk saya sampaikan di sini. Maka teman-teman, untuk menjawab soalan kamu, apakah hanya ada kamu dan tidak ada yang lainnya di hatinya, kamu adalah keutamaan di hati si dia. Tetapi ada kehadiran pihak lain. Tetapi sepertinya ke depannya nanti orang ini masih ingin menawarkan cintanya untuk kamu. Ada sisi seperti takutkan kepada sebuah kekalahan, walaupun mungkin ya dia tidak berterus terang dengan kamu. Sepertinya kamu yang dia pilih. Ada juga perkara-perkara yang dia tutupin agar tidak membebankan kamu, kerana dia takutkan kamu, teman-teman. Kadang-kadang orang ini cenderung berbohong akan sesuatu yang very silly, seperti white lies, teman-teman ya. Bohong-bohong yang tidak penting, itu juga turut dia lakukan kerana tidak mempunyai keyakinan, takut kepada kamu untuk menceritakan hal yang sebenarnya, atau dia takut kehilangan kamu. Jangan lupa, teman-teman, orang ini sangat memfokuskan kepada sebuah kejayaan. Dia tidak mahu kalah, teman-teman. Maka dia tidak mahu seperti berundur sepenuhnya dari hubungan ini, walaupun orang ini mungkin dia pernah reject kamu, meninggalkan kamu, tetapi perasaan dia kepada kamu tetap ada. Bottom of the deck. Nah, kamu mendapat kad ini 2 kali ya. Kamu lihat di sini. Dia sepertinya masih menantikan sebuah kesempatan. Ace of Wands ini sebuah tindakan awal untuk bertindak ke arah kamu dan melakukan sebuah perubahan, baik dari segi komunikasi, pertemuan secara langsung. Saya merasakan orang ini sangat bergairah dengan kamu. Jika ditimbangkan dengan orang lain, dia sepertinya memilih kamu. Tetapi saya menangkap ada seorang sosok perempuan tua yang menghalang hubungan cinta kalian. Ataupun seseorang lain yang lebih berpengaruh ya, yang mempengaruhi hidupnya si dia ataupun hidup kamu. Baik teman-teman, kita akan buka kad yang lainnya untuk mendapatkan energi yang lebih tepat lagi. Apakah yang sedang dia pikirkan tentang kamu detik ini? Nah, mungkin ya akan ada pencerahan yang lebih tepat ya jikalau kamu masih meragukan tema readingan hari ini. Teman-teman, tema readingan hari ini memang sensitif ya. Maka ambil mana yang resonate di hati kamu sahaja. Sebenarnya teman-teman, apakah hanya ada kamu ataupun yang lainnya di hati si dia? Kamu sudah pun mengetahui jawapan itu. Family, keutamaan kepada sebuah keluarga, yang juga melibatkan ya anak-anak. Nah, di sini mungkin ada hubungan yang sangat complicated ya. Orang ini memikirkan keluarga dan anak-anak, memikirkan kamu dan juga ada penglibatan anak-anak. Apakah dia ini energi mantan isteri, suami, ataupun pasangan sah kamu sendiri ya, yang turut memikirkan keluarga dan anak-anak. Sebentar teman-teman, saya luruskan dulu kamera ini. Okey, kita lihat lagi ya. Fokus si dia detik ini. Apakah yang sedang dia fikirkan, yang terlintas di kepalanya detik ini? Kita fikirkan, kita cuba lihatkan ya. Apa yang sedang dia fokuskan, apa yang sedang dia fikirkan. Difference. Teman-teman, ketika kamu bertanyakan, apakah hanya ada kamu di hatinya si dia atau masih ada orang lain, dia pula memfokuskan perbezaan di antara kamu dan dia yang mempengaruhi keputusannya. Saya merasakan seperti ya, perbezaan-perbezaan ini membuatkan orang ini pusing. Sama ada orang ini mencurangi kamu ataupun tidak, dia memang pusing. Untuk memilih kamu mungkin ada perbezaan di antara kalian. Seperti itu ya, yang mempengaruhi keputusannya. Sama ada hanya kamu atau masih ada yang lain di hatinya dia, jikalau dia memilih kamu.
Dia perlu memikirkan perbezaan di antara kalian, mungkin perbezaan agama, usia, status dan sebagainya ya, yang mempengaruhi hubungan ini. Kesabaran. Teman-teman, orang ini sedar ya, kamu sangat bersabar dengan si dia. Kamu sangat bersabar dengan dia. Dia sudah banyak menunda-nunda hubungan ini dengan tidak ada kejelasan, dan juga seperti bukan saja dia dapat rasakan yang dia sering mengecewakan kamu, tetapi dia juga memahami ya, hubungan ini seperti memerlukan kesabaran. Ketika kamu mempersoalkan, Kak, apakah hanya ada saya di hatinya dia? Kesabaran itu amat perlu ya. Tetapi saya lebih melihat kepada Major Arkana di sini, a star. Kamu adalah mimpi, harapan si dia sebenarnya. Orang ini sangat mengharapkan kamu, teman-teman. Dan dia berpasrah kepada takdir. Jikalau ada jodoh, maka tidak akan ke mana. Ada penglibatan orang lain. Lebih ke arah itu ya. Ada penglibatan orang lain. Caution. Nah, kamu lihat ya. Caution ini apa, teman-teman? Perlu berhati-hati. Sepertinya jalan ini tidak mulus. Perjalanan cinta kalian ini tidak mulus. Perlu melalui ya, lika-liku dan testing ya. Banyak ujiannya. Kalau dia tidak berhati-hati nanti, mungkin akan di-attack. Ini terpulang ya, sama ada dia berada di pihak ketiga atau kamu berada di pihak ketiga. Yang pasti ketika kamu saling single, merasakan mungkin tidak ada penglibatan orang lain, sepertinya ada orang lain yang dia kenal. Dia juga turut berkenalan dengan orang lain, tetapi daripada kad yang di barisan pertama ini, kamu adalah keutamaan di hatinya. Sama ada dia berdealing dengan orang lain ataupun tidak, cuma kerana ada perbezaan dan dia perlu berhati-hati ketika menghampiri kamu. Dan ada beberapa di antara dia yang memikirkan keluarga dan anak-anak, itu keutamaan si dia. Nah, apatah lagi jikalau ada penglibatan anak-anak. Perbezaan ini macam-macam, teman-teman ya. Mungkin ada yang matang, ada yang kurang matang di sini, begitu ya. Communication. Ada keinginan untuk berkomunikasi dengan kamu. Banyak kad yang terbuka di sini yang menunjukkan sudah ada keinginan untuk berkomunikasi dengan kamu ya. Untuk kamu yang mungkin ya komunikasi sedang diblokir, bakal akan ada jalan yang terbuka nanti. Saya merasakan orang ini akan mengambil kesempatan untuk memulakan sebuah tindakan. Dan dengan kehadiran Page of Wands tadi, teman-teman ya, ini akan berlaku dengan pantas. Nah, kamu lihat, seiring terbukanya kad-kad ini, communication adalah kad yang terakhir. Ini menunjukkan apa, teman-teman? Akan ada komunikasi dalam waktu dekat ini. Untuk mungkin ya, menjelaskan situasi yang sedang kamu tanyakan kepada saya detik ini. Saya merasakan orang ini akan menjawab secara langsung terhadap soalan kamu ini. Nah, ketika dia datang nanti, tanyakan secara langsung. Apakah hanya ada kamu atau orang lain di hatinya si dia? Nah, tanpa kamu bertanya sekalipun, teman-teman, saya menangkap dengan begitu kuat ya, akan ada sebuah penjelasan daripada si dia, dan melalui ya gerak-geri ataupun bahasa tubuhnya, kamu bakal menangkap jawapan ini. Tetapi saya boleh pastikan, teman-teman, orang ini sangat mengutamakan kamu di dalam hatinya. Walaupun mungkin ya ada kehadiran orang lain. Sebagai seorang tarot reader, saya perlu jujur. Apakah dia terlibat dengan orang lain? Yes. Tetapi apakah dia mengutamakan kamu? Yes. Kerana di sini terlihat dengan jelas hubungan kalian ya memang ada penglibatan orang lain. Nah, mungkin kamu akan argue, tetapi Kak, saya single, dia janda atau duda, masing-masing single. Kamu tidak pernah akan tahu ada sesuatu yang dia tutupin daripada Five of Swords ini. Orang ini pintar, teman-teman. Jikalau dia menyedari, jikalau dia berterus terang dengan kamu, dia bakal kehilangan kamu. Maka ada sisi mengikat kamu di sini. Maka banyak perkara yang dia tutupin daripada kamu. Baik ini adalah white lies ataupun sebaliknya, dia memikirkan supaya tidak kehilangan kamu. Ini soal hati dan perasaan, teman-teman. Kerana perasaan dia masih terpaku kepada kamu, ini saya boleh pastikan. Maka dia sangat berhati-hati ya, apa pun yang dia utarakan kepada kamu. Walaupun sering-seringan kamu dikecewakan oleh si dia. Beberapa di antara dia juga sangat agak kasar orangnya ya. Ketika disudutkan, tidak dapat menjawab soalan kamu seperti tema readingan hari ini, dia mungkin akan melampiaskan frustasinya dengan bahasa yang agak kasar dengan kamu.
Tetapi sebenarnya ketika dia mengasari kamu, dia turut terluka. Sebenarnya kekalahan itu tidak berada di pihak kamu, lebih kepada pihak dia. Orang ini tidak bersedia ke arah komitmen, tetapi tidak mahu melepaskan kamu juga. Bottom of the deck nah. Ada persahabatan ya, pertemanan yang baik di antara kamu dengan dia, teman tetapi mesra, friends with benefit, apa sahaja ya. Seolah-olah detik ini ya, apa yang dapat dia lakukan adalah seperti hanya mampu menawarkan ya kemesraan kepada kamu, tetapi tidak dapat memberikan kamu satu kata putus ataupun kepastian. Yang dapat dia tawarkan adalah keakraban, kemesraan, itu sahaja ya. Dan orang ini sepertinya sangat menghormati persahabatan di antara kamu dengan dia. Nah teman-teman, berbalik kepada tema readingan hari ini, jikalau kamu bertanyakan kepada saya teman-teman ya, hanya kamu atau masih ada yang lain di hatinya, keutamaan itu diberikan kepada kamu 80%. 20% kehadiran orang lain dan dia berpasrah kepada takdir. Zodiak yang paling kuat terbaca hari ini adalah Aquarius, Libra, Leo, Gemini, itu yang paling kuat ya, dan juga Aries, Leo, Sagittarius. Aries juga sangat kuat teman-teman ya. Dan juga ada zodiak yang lain seperti Pisces, Cancer, Scorpio. Let me see. Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius. Ya teman-teman, 12 zodiak sign hadir di pembacaan hari ini. Tapi kamu perlu ya to check on the sun, moon, rising ya teman-teman. Baik teman-teman, kita buka kad ini dan kita cuba lihatkan. Mungkin ya melalui pesanan-pesanan cinta ini, kita dapat memetik ya sesuatu yang pasti dari si dia. Apakah hanya ada kamu atau yang lainnya di hati si dia melalui pesanan-pesanan ini. Mungkin pesanan-pesanan cinta ini akan menjawab soalan kamu secara pribadi. Kamu sesuaikan pesanan-pesanan ini dengan kondisi hubungan kamu. Nah teman-teman, kad yang pertama ini kad yang terloncat ya, a jumping card. I will never give up on you. Teman-teman, jumping card ini juga kadang-kalanya ya, menurut saya, style saya ya, jikalau intuisi saya berkatakan tidak, saya tidak akan ambil. Jikalau kad loncat itu, intuisi saya katakan grab it, ambil ya, maka baru saya akan membukanya. Di sini ya, sangat jelas seperti apa yang saya jelaskan dari awal tadi. I will never give up on you. Seseorang yang tidak akan mengalah. This person will not back down, teman-teman. Dia tidak akan berundur, tidak mahu kehilangan kamu. Seseorang yang sangat fokuskan kepada kejayaan atau sebuah kemenangan ya, walaupun dia sering-seringan mengecewa ataupun melukakan perasaan kamu dengan kata-katanya yang menyakitkan. Please don't forget me. Apapun yang terjadi, kecurigaan kamu, orang ini tidak mahu kamu melupakan dia. Nah, dia sudah mulai merasakan ya ketulusan cinta daripada kamu yang mungkin dia remehkan, perlekehkan selama ini. Sepertinya orang ini sudah mempelajari sesuatu, teman-teman ya. Saya menangkap energi yang seperti itu. Nah, disebutkan mempelajari sesuatu dari hubungan ini, kamu lihat ya, I'm so confused. Mungkin orang ini banyak teman tetapi mesra ini banyak. Nah, kini dia mulai bingung ya, kerana dia merasakan koneksi yang begitu kuat dengan kamu, koneksi yang sering mengarahkan energi dia kepada kamu. Ketika orang lain pergi meninggalkan dia, kamu masih berada di sampingnya. Jikalau dia memblokir kamu, percayalah, dia masih dapat merasakan energi kamu. Dia akan berfikir, walaupun sudah diblokir, masih lagi terkoneksi dengan energi kamu. Ini menunjukkan apa? Yang kamu masih berada di sampingnya ketika orang lain pergi meninggalkan. Teman-teman, kesetiaan itu penting, teman-teman. In a company where you work with, di antara keluarga, perhubungan suami isteri, kawan-kawan dan sebagainya. Kesetiaan itu penting. Ramai yang tidak akan setia dengan kita ya. Kamu harus belajar ini dan harus menyedari hakikat ini. Kesetiaan itu sangat penting. I'm hiding my true feelings from you. Nah, orang ini mungkin juga sering ya reject kamu, mengecewakan kamu. Mungkin kerana ini saja cara yang dia tahu how ya, bagaimana. Kerana mungkin ada beberapa yang seperti kad ini, mencintai kamu tetapi terpaksa memilih untuk menyakiti kamu agar kamu tidak terus berharap akan si dia. Kerana apa? Difference, perbezaan.
Mungkin dia sedar ya, hati kalian bersatu, saling jatuh cinta dengan kuat. Ketika Ace of Wands, Queen of Wands dan Ace of Heart ini menunjukkan dengan jelas saling jatuh cinta. Tetapi mungkin ada perbezaan, hubungan yang berisiko membuatkan dia terpaksa menutupi perasaannya dengan kamu. Saya percaya ya, lebih kepada kad pesanan ini yang bakal menjawab soalan kamu secara peribadi di pembacaan umum ini. Kita lihat lagi. Kad yang terakhir akan saya buka di sini. I miss you more than you would ever know. Sebenarnya apa yang tidak kamu sedari, dia sangat merindukan kamu sepanjang hari, sepanjang waktu. Apatah lagi ya, saya melihatkan kebanyakan di antara kamu ini sudah lelah, ingin pergi ya ke arah sesuatu yang lebih tenang. Sama ada kamu ingin berdamai dengan situasi, berdamai dengan keadaan, berdamai dengan diri kamu sendiri dan tidak mahu lagi ribet-ribet dengan orang ini. Bottom of the deck. I don't understand. Kamu tahu apa yang tidak dia faham? Dia tidak memahami. Nah, di sini teman-teman, dari pesanan-pesanan kad ini ya, tidak ada sesuatu pun yang negatif. Nah, ini sudah menjelaskan apa yang saya jelaskan dari awal tadi. Dia sangat bingung. Maka dia tidak memahami orang yang begitu mencintai dia dapat meneruskan hidup tanpa si dia. Nah, dia mungkin agak kagum ya, untuk kamu yang diblokir ya. Dia kagum kamu masih dapat meneruskan hidup kamu tanpa si dia. Kamu baik-baik sahaja ya. Nah, ini yang membuatkan dia bingung. Kerana apa teman-teman? Orang ini fokuskan kepada kemenangan, takut kalah. Di sini teman-teman, yang kalah itu bukan kamu. Jikalau kamu ditinggalkan, dia yang kalah. Orang yang lari itu yang kalah. Nah, di sini teman-teman, seperti saya sebutkan awal tadi, readingan ini sebenarnya sangat sensitif ya. Tema ini sangat sensitif. Mungkin tidak akan resonate dengan semua orang. Ambil mana yang resonate sahaja. Jangan begitu berpatokan kepada zodiak ataupun inisial yang hadir. Ini sebagai bonus sahaja teman-teman, ataupun menurut saya something additional ya, sesuatu yang dibacakan sebagai sesuatu yang sampingan saja teman-teman. Yang penting dengarkan pembacaan ini secara keseluruhannya. Saya bukakan saja inisial yang hadir. Mungkin inisial kamu, inisial C dia, nombor plat kenderaan, handphone, not handphone, mungkin alamat rumah ya, ataupun ada kod-kod rahasia. Wow, teman-teman, ada perkataan fox yang terbuka ya, secara tidak sengaja. Fox ini apa teman-teman? Rubah ya, seekor rubah. Seperti di kartu Lenormand teman-teman ya. Fox ini menunjukkan seseorang yang mempunyai ketertarikan, seorang yang sangat charming ya. Sama ada energi kamu ataupun si dia. Seorang pekerja keras, seorang yang sangat tricky. Nah, orang ini sangat tricky. Sangat-sangat tricky ya. Pandai memanipulasi, pandai menutupi. Sama ada dia melakukan ini ke arah kebaikan ataupun sebaliknya, kamu sudah ada jawapan itu. Baik teman-teman, M Mike, P Papa, E Echo, S Sierra, L5, F Foxtrot, O Oscar, X X-ray, K Kilo, G Golf, D Delta dan Z Zulu. Saya rasa jelas ya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.